I kare ma Daudi oneko Goliac, onongo pe Caulo aye tye i ker, ci kiketo woro madit i kom Daudi. Kadi bed Papat guneko lee madit-ti, ento jo ma dong oneko lee madit ma dong okato woko en aye Lupatwat. Lagun ye me ye. Pingo gitimo tuko? Ladit, rwodiwa me i Acholi ma kinyuto dong kany, an atelo wi Rwot madit me ker ka twaro pora, jo ma gukelo Rwot i gang ker. Palabek, wawoto ki mego ma obedo ka pwonyowa kit ma myero wamwod kwede mego Tabitha mo ma obedo oa ki i ot pa oteka. Wawoto ki yo moi ma oa ki i paco Kaleng. Wawoto ki daktar madit me Gulu, Flavia Ateri Laker nyaka Daniel Okello. Wawuto ki wawuto ki latinne Oceng Ivan en tye ka mako cal-li. Man aye jo ma gukelo Rwot Jimmy Ochan Luwola i gang ker. Amito alok manok wun rwodi wuwiny ki wun Acholi. An tipo pa polowa oye. Aa cawa aryo ki nucu ki me dyewor, wek iwot i dyewor naka icek kanya gitye ka golo rwot iye. Awoto atuco dye lobo Acholi naka acito i dye lum kanya gitye ka golo rwot iye atuc cawa aboro. Wun jo mugolo rwot wungeyo ka ma oo kaka eni-ni lacek obino i nyima, lacek ka ma oo pa Labeka lacek otuco i nyima i nget got bote. Amito gwokowu ni acekki ka gikki peko pa cwinyi, en aye gin ma wun wutimo enni. Acwiny dong oywe, kit imito kit itegi, acwiny oywe. Man aye pe gin mo, man aye gin ma myero aniang pien lok ma Lubanga okwaya ki i kanica wot icit i tekwaro. Kara onongo otera ni aciwek acwiny gudok gang. I kare ma giguro Rwot-ti, gin ma atimo wek igur wi Rwot, an agur wi Rwot i ma giyiko-ni, agur wi Rwot wa i tyen lokke ni, Rwot in ineno obuto ki cinge me lacuc, pien cing me lacuc ma obuto-ni onongo ker pa cwiny me lweny pe i lok. Me aryo, Giyiko Rwot wilo dok i lum. Tin wan wagolo Rwot, ci acwiny me lweny dong tye malo. An apwoyowu ni peko ma Acholi obedo iye pi kare malac kit in anga, kit in itye ma rom mene, an abino ka kwiliwu ni Acholi dong oywe. Wuye dong ki lok man, alwong Rwot ma mega. Rwot Jimmy ocano luwala me Pura wek olok ki luker me agikki ma pe amyero awac wiye owil lok aryo. Latel lega, latel lega mukelo lega-ni, latel lega-ni oloko lok pa Abele, Abele oketo lokke ki doge. Lok ma dong wiye myero owil en aye ka ma kigolo Rwot iye-ni. En aye abila madit ma myero kiket pi Acholi kunnu. Ka ma kiguro Rwot iye, wun jo muguro Rwot, wun Acholi weng, omyero wuket abila madit i Padwak kunnu. Atamo ni pe aromo pwoyo latel lega pien lok ma en oloko-ni pe en oloko. Dok bene abila ca ka kiyabo, alego ni In aye icito ilony, in aye icito ilony pien Lubanga opimo piri. Bigam gweyoni, gweyone tye bota. Bigam gweyoni pien in iloko lok ma pe an apwoyo.